Dan ini hasilnya guys, setelah tadi ya kita bongkar pasang mobo, alhamdulillah udah normal kembali gitu, bisa digunakan kembali ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Apa kabar guys? Mudah-mudahan kalian diberi kesehatan ya, dilancarkan segala aktivitasnya. Oke, pada video kali ini saya mau mengganti mobo, lebih tepatnya mau upgrade gitu ya. Ini dapat kiriman dari temen. Alhamdulillah ya, jazakumullah khairan katsiran. Mudah-mudahan ini mobo bermanfaat gitu bagi saya untuk edit-edit ringan lah, karena ini speknya lumayan lah untuk ngedit yang ringan-ringan gitu. Ini nanti akan saya lepas yang dulunya, nanti kita pasang yang ini yang baru ya, dapat hibah dari temen gitu ya, agak lumayan lah kayaknya support untuk Windows 10 yang ini. Lumayan ini mobo MSI. Oke, jadi langsung aja kita bongkar yang ini guys. Lepas dulu ya guys dengan menggunakan obeng. Nah, ini sudah saya lepas guys dari casingnya. Nanti kita lepas semua ya. Ini udah terlepas guys dari casingnya, sekalian kita bersihin gitu ya, karena banyak debu. Kita usap dulu guys. Oke, karena mobo yang sebelumnya udah terlepas, lanjut kita pasang yang ini ya, yang MSI. Kita tempelin dulu semuanya, skrup-skrupnya. Nah, ini sudah beres, scoopnya udah nempel semua. Oke, lanjut kita
pasang ke sini guys. Nah, alhamdulillah udah nempel ya guys. Nanti kita lanjut untuk pemasangan soket-soketnya yang ini dari power supply ke mobo. Kita konek-konekin. Harus kencang ya, harus kunci. Pemasangannya seperti itu ya. Nanti di video berikutnya kita coba nyalain, karena saya niatnya mau ngebersihin casing terus pasang ini. Nanti di video selanjutnya kita tes nyala ya guys ya, karena ini udah soket-soketnya udah terpasang. Oke, jadi terima kasih pada teman-teman semua, juga sahabat saya yang udah ngirimin mobo ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi saya ya, karena sangat membantu sekali gitu untuk edit-edit ringan lah, edit-edit video ringan. A few moments later. Dan ini hasilnya guys, setelah tadi ya kita bongkar pasang mobo, alhamdulillah udah normal kembali gitu, bisa digunakan kembali ya. Oke, jadi hasilnya seperti ini. Lumayan lah untuk edit video ringan-ringan. Oke, sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Wassalam.